A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Hnamv daaih meih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei orqc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndo waac buangh liouh nyei jauv. Ih hnoi mbuo gorngv nyei se nqenx jienv Cuotv I^yipv Sou nyei jauv-louc orqc. Bun mbuo gorngv taux naaiv yaac lomh nzoih tengx jienv hnamv, tengx jienv muangx mangc gaax hnangv haaix nor. Jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh nyei waac maaih joux loz-hnoi mienh haaix zanc yaac gorngv, kuv longh muonh, ndo haic ndortv bieqc kuv longh muonh nyei kuotv. Mbuo mbeix buatc jiex nyei fai? Maaih deix ziangh hoc mbuo njormh fai dengh dengh zemh mv zemh nyei, liemh zeih haaix jangx mbuo caaiv zuqc ndo waac, caaiv zuqc jouh fai ndiangx, ndiangx-jouh naaic mba'piatv mingh za'gengh haiz youh daaih youh nyei ndortv, za'gengh haiz ndortv duqv ndo gau mv fioux wuov. Nor gorngv taux kuv longh muonh se benx yietc norm kuotv za'gengh ndo nyei, mapv maengh mapv hmuangx nyei, ndengh zaqc njiec taux ga'ndiev mingh. Muangx ninh mbuo gorngv daaih naaiv haaix jangx yiem naaiv lungh ndiev ndo jiex nyei kuotv se benx kuv longh muonh mv baac lorqc. Nor gorngv taux ndortv njiec naaic nor mv haih cuotv daaih aqv. Mapv maengh mapv hmuangx nyei za'gengh ndo haic nyei nyungc wuov. Ndortv mingh muangx jienv mangc dangh mangc mv buatc muotv nzengc mi'aqv, mapv maengh mapv hmuangx nyei nyungc wuov oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Ih muonz yie jangx taux meih, maiv hiuv meih yiem haaix ndau. Zorc meih daaih jangx yiem hnyouv, mangc meih yiem a'nyei mbei. Maiv hiuv gorngv taux haaix zanc cingx duqv aengx buatc nzunc meih. Yiem naaiv yie zuov jienv meih, zuov taux mbuo aengx buangh jiex. Oix bun meih hiuv duqv, oix bun meih bieqc hnyouv. muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux buangh liouh nyei jauv. Gorngv taux buangh liouh nyei jauv se benx nziaauc zuqc mienh nyei nqox, nziaauc zuqc mienh nyei auv oc. Mbuo hienx mienh nyei nqox, hienx mienh nyei auv, naaiv se benx buangh liouh nyei sic, se benx maiv horpc, benx laih hlopv nyei sic, yaac benx ndau waac maiv horpc zuqc zoux nyei jauv. Mv gunv sienx nyei mienh, mv sienx nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei, zoux naaiv nyungc sic nyei mienh se benx ndau waac maiv luonx horngc nyei mienh, benx maiv ziangh horngh nyei mienh. Naaiv se mv maaih haaix dauh funx gorngv benx kuv sic fai benx kuv mienh zoux nyei sic. Se gorngv hnangv mbuo mienh nyei leiz nor, zinh ndaangc aac, ninh mbuo zorqv zuqc haaix dauh maaih naaiv nyungc sic, mingh hienx mienh nyei auv fai hienx mienh nyei nqox, ninh mbuo haih zorqv daaih ndoh jienv ndoi laangz zaanc ninh, ndoh jienv laangz bun yietc zungv laangz zaangc mienh mangc ninh, yaac mborqv ninh, laengh gaengv nyei hnangv nor, tor gan jienv laangz sortc daax sortc nyei hnangv nor. Maaih deix naaic tor gan jienv naaic laangz, saau laangz, guinh laangz, naaic huing gormx laangz nzengc hnangv nor zoux, weic bun ninh mbuo nyaiv, weic bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei sic naaic nyaiv haic nyei sic, maiv horpc zuqc zoux. Mbuo bingx jienv zoux nyei sic ih zanc yie mbuo dorng yaangh koi daaih dorng yaangh zoux baaic mbuo nyei hmien wuov nyungc wuov. La'hnoi nyei mienh se hnangv nor, zorqv duqv daaih naaiv maaih ziex nyungc yiem ninh mbuo laangh ziouv oix hnangv deix nor dingc. Mv baac ninh mbuo za'gengh maaih dingc nyei. Bun ninh mbuo dingc liuz, bun ninh mbuo gorngv liuz nor, mbuo yaac za'gengh mv benx ziangh naaiv lungh ndiev lorqc, za'gengh benx nyaiv haic nyei sic. Yiutai Mienh ni, Yiutai Mienh hnangv haaix nor zoux? Zinh ndaangc Yiutai Mienh da'faanh zorqv duqv hienx auv hienx nqox nyei mienh, ninh mbuo zuqc zorqv daaih bun ninh yiem jienv ndoi laangh mbu'ndongx, liuz bun ziangh laangz nyei mienh cuotv daaih nzaaux la'bieiv zong taux daic, mv liouh daaih mienh nyei maengc, mv sie ninh nyei maengc aqv, za'gengh zong taux daic. Maaih liuz jaa nyei mienh, mbuo hnangv nor zoux se weic mbuo zoux dorngc nqox nyei leiz, zoux dorngc auv nyei leiz, aengx zoux dorngc i bung domh mienh diex maac muoz-doic cien-ceqv nyei leiz. Mbuo zoux se weic baaic ninh mbuo nyei hmien, weic mv mangc ninh mbuo nyei hmien yaac aax. Mbuo cingx daaih hnangv nor zoux naaiv nyungc sic benx nyaiv haic nyei sic. Hnangv naaic funx gorngv dorngc duqv jangv nyei mv zeiz dorngc yietc dauh, mv baac dorngc ndo jiex mbuo ganh nyei cai-doix. Ei Ging-Sou gorngv nor, mbuo zoux naaiv nyungc dorngc nyei sic za'gengh zien nor se benx dorngc haaix dauh ndaangc? Weic zuqc mbuo sienx nyei jauv se mv zeiz kungx gorngv taux naaiv seix zaangc nyei jauv. Hnangv naaic meih dorngc nyei jauv ndaangc, maaih ziex dauh mienh buangh naaiv deix sic, liuz ninh mbuo nyiemc zuiz nyei ziangh hoc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo dorngc Tin-Hungh ndaangc. Dorngc liuz Tin-Hungh, ninh mbuo cingx daaih dorngc njiec taux mienh liuz aeqv, mbaih jienv daaih. Zinh ndaangc nyei mienh maaih ziex dauh, dongh waac ninh mbuo buangh naaiv deix sic, liuz ninh mbuo ganh laengz nyiemc dorngc. Yiem Ging-Sou maaih yietc dauh hungh diex, dongh ninh maaih mengh dauh mengh hoc nyei ziangh hoc, dengh dengh kuh yiem kuh nyanc nyei ziangh hoc, ninh zoux dorngc, ninh mingh hienx mienh nyei auv, liuz aengx zorqv mienh nyei nqox daix daic mingh, liuz zorqv mienh nyei auv daaih zoux ninh nyei auv. Dongh dauh hungh diex se Ndaawitv Hungh. Ninh zoux mv kang sic liuz nqa'haav, maaih yietc dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh daaih donv ninh, daaih mbuox ninh, daaih baav ninh. Ninh corc maiv hiuv. Ninh corc aengx gaav laaic zoux deic-bung mienh zoux, ninh corc qiex jiez haic dauh mienh. Naa^tan daaih baav ninh nyei ziangh hoc, Naa^tan gorngv waac-beiv bun ninh muangx hnangv. Ninh gaav laaic zoux gorngv zuqc ganh dauh, mv baac za'gengh zien benx ninh. Nqa'haav Naa^tan gorngv, Dongh meih aqv. Hungh diex, mv laanh mienh se dongh meih aqv. Ninh ziouc liemh zeih nyiemc zuiz, ninh ziouc liemh zeih laengz dorngc. Ninh gorngv ninh dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Hnangv nor mbuo muangx gaax ninh gorngv nyei waac, ninh hnangv daaih nor gorngv yiem Ging-Sou maaih yiemc ninh gorngv, Yie baamz zuiz dorngc meih, kungx dorngc meih hnangv, yaac ziux meih buatc yie zoux orqv sic. Weic naaiv meih dingc yie nyei zuiz se baengh fim nyei. Meih dunx yie nyei sic yaac dunx duqv horpc. Yie cuotv seix daaih benx zuiz-mienh. Yiem maa nyei ga'sie wuov zanc zungv maaih jienv zuiz. Ndaawitv ninh gorngv, Yie dorngc, yie se dorngc Ziouv. Se gorngv mbuo mienh zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv nor, mbuo zoux horpc mienh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo zoux dorngc mienh aeqv, bun cing gorngv mbuo dorngc Tin-Hungh ndaangc mi'aqv. Tin-Hungh a'hneiv mbuo zoux nyei zuiz. Liuz nor, cing-nzengc jiex wuov dauh benx Tin-Hungh, dorngc ndaangc jiex wuov dauh yaac benx Tin-Hungh. Dorngc Tin-Hungh liuz cingx daaih nyeic daaih dorngc taux mbuo mienh. Hnangv naaic Ndaawitv ninh zoux dorngc liuz ninh ganh gorngv, ninh za'gengh dorngc mi'aqv, ninh dorngc Tin-Hungh. Ninh dorngc Tin-Hungh ndaangc, liuz Tin-Hungh dingc nyei zuiz za'gengh horpc nyei. Naaiv se baengh fim nyei, naaiv se yaauc aqv, horpc aqv. Ninh buangv hnyouv buangv eix nyei laengz nyunc, laengz zipv Ziouv tengx ninh dunx sic nyei yietc zungv sic. Maaih haaix nyungc sic cuotv daaih ninh laengz ndaam-dorng nzengc weic zuqc ninh gorngv ninh zoux dorngc mi'aqv. Naaiv se laengz nyiemc ganh zoux dorngc nyei mienh. Ninh mv maaih haaix norm dorngx daaih aengx gorngv tuix zei waac, aengx gorngv nza'hmien waac, aengx gorngv naaiv gorngv wuov, laaix wuov dauh, laaix dauh, laaix dauh, yie cingx daaih hnangv nor. Ninh mv gorngv, ninh daaih gorngv, Yie dorngc mi'aqv, yie dorngc meih hnangv, yie kungx dorngc meih nduqc dauh hnangv. Hnangv naaic Ziouv aac, meih dingc nyei zuiz za'gengh dingc duqv horpc haic, baengh fim haic aqv, yie hiuv duqv nyei. Naaiv se Ndaawitv Hungh buangh nyei sic orqc, dongh ninh zoux dorngc ninh ganh nyei janx-baeng nyei leiz. Aengx maaih yietc dauh yiem Siang-Ngaengc Waac. Mv dauh se mv zeiz benx laaix hienx nyei jauv, mv baac ninh zoux se weic ninh mv muangx ninh nyei diex nyei waac, ninh biaux cuotv. Ninh dorh jienv domh mienh nyei zinh nyaanh, dorh jienv dongh ninh duqv daaih nyei jaa-dingh jaa-ndiev cuotv mingh zaaux. Zaaux nzengc liuz, dongh ninh nzuonx daaih laengz dorngc nyei ziangh hoc, ninh daaih gorngv mbuox ninh die gorngv, hnangv deix nor gorngv. Ninh nyei dorn gorngv, Aa die aah! Yie ziqc zuiz Tin-Hungh yaac ziqc zuiz die. Ih zanc yie zungv maiv puix die nyiemc yie zoux dorn aqv. Naaiv se dorn-faix nyiemc zuiz nyei waac. Ninh gorngv, Aa die aah! Yie zoux dorngc Tin-Hungh, yie ziqc zuiz Tin-Hungh yaac ziqc zuiz die. Bun cing gorngv se gorngv meih dorngc haaix nyungc yaac baac, da'yietv dauh dongh meih oix zuqc tov zuiz se benx Tin-Hungh wuov dauh. Mbuo dorngc Tin-Hungh liuz mbuo cingx daaih haih mingh dorngc mienh. Se gorngv meih mv dorngc Tin-Hungh nor, meih yaac mv haih mingh dorngc mienh. Mv ziqc zuiz Tin-Hungh yaac mv haih mingh ziqc zuiz mienh. Naaiv Ging-Sou gorngv nyei waac. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc liuz mbuo maaih maanc aengx daaih gorngv taux mv deix jauv oc. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc dongh hnyouv, maiv gorngv yiem fatv fai yiem gorx. Maaih ziangh hoc zuqc lorz doic, maiv dungx buangh huaang. Maaih jorm maaih hnamv zuqc laanh tengx laanh. Caux mbuo yaac zuqc njaaux Iu fun, njaaux ninh mbuo gorngv mbuo nyei mienh waac. Zoih mangc gaax ih zanc hnoi mbuo nyei Iu fun, maaih deix zungv maiv haih gorngv mienh waac. Oix zuqc njaaux ninh mbuo, maiv dungx bun la'kuqv, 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 la'kuqv mbuo mienh waac. Maaih haaix nyungc yaac zuqc tengx doic, weic mbuo lomh nzoih yietc zungv Iu-Mienh. Buangh zuqc yaac zuqc lorz zien, maiv dungx mangc faix. Maiv gorngv hlo fai yaac zeiz Iu-Mienh. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux buangh liouh nyei jauv, Ging-Sou hnangv daaih nor njaaux mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh ninh mbuo yaac maaih kuv waac njaaux. I hmuangv naaic oix zuqc ziepc zuoqv, oix zuqc laanh hnamv laanh, laanh bungx hnyouv laanh. Mv dungx maaih naaiv nyungc hieh hnyouv la'guaih hienx, zoux waaic mengh dauh, zoux waaic mbuo ganh nyei jaa-dingh jaa-ndiev, maiv dungx ceux lunc, maiv dungx zoux maiv luonx horngc nyei sic. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, dauh dauh oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz, kungx longc ganh nyei auv nqox juangc coux bueix, weic zuqc Tin-Hungh oix dingc buangh liouh nyei mienh caux hienx auv hienx nqox nyei mienh nyei zuiz. Cuotv liuz mbuo nyei auv nqox, mbuo maiv longc ganh dauh, maiv bun ganh dauh caux mbuo juangc coux bueix. Mbuo oix zuqc goux naaiv nyungc leiz. Mbuo i hmuangv gu'nyuoz mbuo oix zuqc goux jienv naaiv nyungc leiz. Mv gunv maaih mienh daaih daux mbuo, maaih mienh daaih corngv mbuo, maaih mienh oix daaih taux fatv mbuo, maaih mienh hanc mbuo, mv baac mbuo maiv caux ninh mbuo zoux. Mbuo yaac mv bun qangx, maiv bun ziangh hoc ninh mbuo taux fatv, mv bun ninh mbuo taux fatv. Maaih deix mienh gorngv a'nziaauc la'guaih taux fatv, la'guaih nziangc deix, kuatv deix, guaih huo deix, muoqv deix, zoux lauh lauh deix, meih mbuo nyei hnyouv lunc. Lunc daaih nor mbuo ziouc haih zoux dongh mv benx nyei sic. Mv benx nyei sic mv baac mbuo funx gorngv naaiv benx faix-fiuv nyei sic. Mv benx haaix nyungc lorqc, haaix dauh yaac zoux nyei. Fai lauh deix mbuo hnamv gorngv laaix mbuo ziangh duqv nzueic, laaix mbuo ziangh duqv longx haic, mienh cingx daaih hanc mbuo, cingx daaih oix taux fatv, cingx daaih oix muoqv, mbuo ziouc bun qangx zoux maiv benx nyei sic. Se gorngv hnangv nor zoux za'gengh benx jiez gorn bun douz njiepc meih mbuo nyei biauv, njiepc meih mbuo nyei gen. Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc goux longx mbuo ganh. Ninh benx hniev nyei zuiz. Ziouv gorngv hnangv nor zoux mv deix buangh liouh nyei sic nyei mienh, Ziouv oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo yiem naaiv baamh gen zoux dorngc zungv maaih dingc zuiz nyei jauv. Hnangv naaic, Tin-Hungh ninh mv dingc fai? Ziex dauh mienh laaix mbuo hienx nyei jauv zoux bun mbuo ganh nyiex zuqc baengc daaih. Ziex nyungc baengc se gan mbuo maiv luonx horngc nyei jauv daaih. Se gorngv meih yiem cing nyanc cing, mv deix baengc mv haih taux meih nyei sin. Mv baac laaix zuqc meih ceux, laaix zuqc meih maiv yiem longx maiv nyanc longx, meih cingx daaih buangh mv deix baengc daaih. Naaiv nyungc baengc aqc duqv zorc, zorc deix yaac nyeiv jienv zorc. Buangh ndie-sai yaac mv benx gorngv waac. Buangh mienh naaic mbuo, mbuo yaac mv benx mbuox mienh, weic zuqc naaiv mv zeiz benx dorng jienv mienh camv gorngv nyei waac zeiz nyei saah. Hnangv naaic ziex nyungc baengc Tin-Hungh nqoi nzuih bun naaiv nyungc baengc gan naaiv nyungc sic cuotv daaih weic dingc yaac zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux haaix nyungc yaac baac mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv dieh hnoi mbuo hnangv nor zoux, dieh hnoi maaih haaix nyungc sic gan jienv daaih. Meih mbuo oix zuqc laengz, meih mbuo yaac oix zuqc ndaam-dorng taux mv deix jauv. Ging-Sou maaih camv norm dorngx gorngv taux hniev nyei oc. Aengx maaih norm dorngx ninh hnangv nor gorngv, meih mbuo maiv hiuv fai? Zoux waaic sic nyei mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Maiv dungx nduov ganh oc. Da'faanh zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, hienx auv hienx nqox, m'jangc dorn maaic sin, m'sieqv dorn hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv, luv mienh mauv ga'naaiv, hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh fai zoux zaqc, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Norm dorngx ninh gorngv, oix zuqc simv nqoi hienx nyei jauv. Mienh baamz nyei haaix nyungc zuiz se hoic maiv zuqc sin, mv baac zoux hienx nyei sic se hoic ganh nyei sin. Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei singx dinc. Tin-Hungh bun daaih nyei Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Meih mbuo nyei sin se maiv zeiz meih mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh nyei. Mbuo nyei sin se benx Singx Lingh nyei singx dinc. Bun cing gorngv mbuo nyei sin se maiv zeiz daan mbuo ganh nyei, benx Singx Lingh nyei biauv. Hnangv naaic Singx Lingh caux mbuo yiem jienv, Singx Lingh cing-nzengc. Singx Lingh se benx suonc nyei ziepc zuoqv nyei Singx Lingh caux mbuo yiem. Liuz ninh aengx gorngv, oix zuqc simv nqoi hienx nyei jauv weic zuqc maaih ziex nyungc zuiz hoic naaic hoic mv zuqc mbuo nyei sin. Mv baac hienx nyei jauv se haih hoic zuqc mbuo ganh nyei sin zaangc. Maaih ziex dauh mienh laaix hnangv nor hienx, nyiex zuqc baengc daaih zorc mv longx zuov guangc maengc. Maaih deix mbuo ganh guangc maengc corc mv div jiex aengx hoic jienv mbuo nyei auv-jueiv yaac zuqc nyiex jienv naaiv nyungc baengc. Naaiv za'gengh haih gan jienv mbuo nyei sin, gan jienv mbuo nyei nziaamv daaih. Ging-Sou aengx gorngv, weic zuqc Tin-Hungh maaiz meih mbuo jaaix haic. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc meih mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh. Longc mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh, mv zeiz longc mbuo nyei sin dorh mingh hienx naaiv hienx wuov, dorh mingh zoux maiv benx nyei sic. Mbuo ziangh duqv nzueic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mv dungx hnangv mienh gox mienh gorngv nor, mienh nzueic mienh naaic zanc, mbuo mv dungx bun ninh mbuo hnangv naaic gorngv mbuo. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo se jaaix haic weic zuqc Ziouv gorngv ninh maaiz mbuo daaih jaaix haic. Ndongc haaix jaaix? Ninh dorh ninh ganh nyei maengc daaih maaiz mbuo, tiuv mbuo, zuoqc mbuo nzuonx ni. Naaiv benx jaaix nyei jauv se dongh naaiv. Hnangv naaic meih mbuo ganh zuqc hiuv gorngv meih mbuo ndongc haaix nyei jaaix, ndongc haaix nyei horpc zuqc fiqv weic zuqc Ziouv zuoqc meih mbuo daaih za'gengh jaaix haic, dorh ninh ganh nyei maengc mingh yienc, mingh tiuv meih mbuo nyei maengc nzuonx daaih. Hnangv naaic mbuo zuqc zorqv mbuo nyei sin taaih Ziouv, zoux nyei nyungc-nyungc benx taaih Ziouv, maiv zeiz ei mbuo ganh nyei eix zoux. Maaih deix mienh gaav laaic zoux gorngv naaiv mbuo ganh nyei sic, mv zeiz mbuo ganh nyei sic. Meih zoux daaih hmuangv doic yaac zuqc caux jienv meih buangh sic. Meih ganh yaac simv maiv ndutv oix zuqc buangh sic. Dongh naaiv nyungc zuiz meih zoux daaih meih ganh ndaam-dorng, mienh yaac zuqc caux jienv meih siouc. Maaih ziex nzunc za'gengh maiv horpc, mienh maiv hiuv, mienh mv bei, mv baac laaix meih mingh nyiex daaih. Meih nyiex daaih taux biauv, daaih taux meih nyei hmuangv doic, nqa'haav hingv mbuo nyei hmuangv doic za'naaic nyauv nzengc, cuotv ziex nyungc sic dongh waac maiv horpc zuqc cuotv nyei jauv. Mbuo yaac mv dungx hoic, yaac mv dungx laanh zanc nyei longc mbuo ganh nyei sin. Mbuo yaac mv zeiz la'guaih laanh zanc nyei maiv goux mbuo ganh nyei hmuangv doic, weic zuqc Ging-Sou gorngv ninh zuoqc mbuo daaih, ninh maaiz mbuo daaih jaaix nyei. Se gorngv mbuo buangh zuqc naaiv nyungc mienh, mbuo nyei cai hnangv nor zoux bun mbuo, mbuo yaac mv baengh orn zeiz nyei saah? Mbuo yaac nzauh, mbuo yaac nyaiv. Se gorngv mbuo aengx hnangv nor zoux bun ninh mbuo, mbuo gengh hnamv mangc gaax, ninh mbuo hnangv haaix nor hnamv, ninh mbuo haiz hnangv deix nor. Mbuo oix zoux nyei ziangh hoc, da'yietv dauh mbuo zuqc jangx se Tin-Hungh hnangv deix nor hnamv. Se gorngv Tin-Hungh haiz, Tin-Hungh buatc, mbuo hnamv daaih Ziouv hnangv haaix nor gorngv. Nyeic daaih taux mbuo ganh nyei mienh, se gorngv yie hnangv nor zoux, ninh hnangv deix nor hnamv. Ga'nyiec laangz zaangc nyei mienh hnangv deix nor mangc. Mbuo nyei domh mienh diex maac hnangv deix nor hnamv. Mbuo nyei fu'jueiv ni hnangv deix nor yiem, hnangv deix nor haih wuic zuangx, weic zuqc ninh domh mienh zoux mv benx nyei sic. Dongh naaiv deix sic mbuo ginv duqv nyei, jiez gorn mbuo maiv dungx koi jauv, mv dungx koi qangx, mv dungx hnamv gorngv la'guaih jiuv a'nziaauc deix baav zoux jorm, weic zuqc hnangv nor zoux se mbuo koi jauv bun douz bieqc biauv. Se gorngv douz yiem biauv laanh cuotv, aav dangh laangz zaangc mingh yietc zungv gaeng jienv mangc, gaeng jienv gorngv, yaac gaeng jienv jatv hnangv, maiv maaih haaix dauh tengx duqv zuqc mbuo. Mienh muoz-doic, Ging-Sou se daaih gorngv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, mbuo zuqc goux yaac zuqc fiqv mbuo ganh nyei mienh, goux yaac fiqv mbuo ganh nyei sin zaangc, goux yaac fiqv taux mbuo sienx nyei jauv bun ninh jaaix nyei, mv zeiz laanh zanc nyei la'guaih yiem. Mv zeiz gorngv, Ov, Ziouv zuoqc yie nzuonx daaih, hnangv naaic yie benx bungx nqoi nyei mienh, zoux haaix nyungc yaac duqv nyei, maiv maaih haaix nyungc leiz ndoh duqv zuqc yie, sueih binc yie ganh zoux. Hnangv naaiv nyungc hnamv nor za'gengh benx, mv zeiz gorngv benx bungx nqoi nyei mienh, benx ndau waac oix bungx mbuo ganh mingh bun hmuangx nyei wuov dauh zorqv limc ndoh jienv mbuo zoux orqv sic wuov nyungc hnamv nyei jauv. Hnangv naaic tov Ziouv tengx meih mbuo beu jienv mbuo nyei hnyouv hnamv nyei sic, beu jienv mbuo nyei sin zaangc, beu jienv mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo baengh orn nyei, ziepc zuoqv nyei laanh yaac zingx nyei bun laanh, weic bun mbuo nyei hmuangv doic haih yietc liuz juangc jienv hnoi nor nyei yiem, juangc jienv baengh orn nyei, meih goux yie, yie goux meih, taux mbuo nyei seix muotv. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex. Yie ganh dongh Tin-Hungh zeix daaih, dorh ziouc yie mingh taux tin-dorngh. Tin-Hungh ceix en weic tengx zuangx baamh mienh, yie gengh haih taaih ninh nyei mbuox, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh dongh cing-nzengc. Tin-Hungh ceix siang-maengc bun yie, yie haih hnoi-hnoi zipc duqv Tin-Hungh nyei en. Ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, hnyouv ndau haih korv-lienh yie. Hnoi-hnoi zoux dorngc nyei zuiz, Ziouv yaac tengx yie nzaaux cing-nzengc. Maaih i gunv mienh ging bov, oix hoic yie yaac zinh ninh. Gan longx Ziouv muangx ninh nyei waac, zuiz nyei jauv ninh tengx guangc nzengc. Ziouv mangc buatc liuz gengh korv-lienh, longx nyei mienh maiv maaih yietc dauh haih tengx ganh biaux duqv ndutv zuiz nipv hnoi-hnoi kouv jienv mingh taux daaih. Maiv maaih hnoi, maiv maaih zanc tengx duqv ganh maaih baengh orn. Ziouv Yesu laengz daaih njoux mbuo, dorh ziex haih Ziouv meih la'kuqv jiex yie mbuo. Ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, yie mbuo. Ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, hnyouv ndau haiz korv-lienh yie. Hnoi-hnoi zoux dorngc nyei zuiz, Ziouv yaac tengx yie nzauh cing-nzengc. Maiv gunv mienh ging borqv oix hoic yie yaac zinh ninh, gan longx Ziouv muangx ninh nyei waac, zuiz nyei jauv ninh tengx guangc nzengc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.